Khai sopite ho, tuni thusoh chu chomcha khat ana ngai u hitin, i sopite ni ho veleu chun lungset lainat um mama jengin, ipi jeh a kiman a, itua ipi dinmun a um hon ahitam, lahdoh thei ham, sohcha hon ding hinam, ti pa in ana ngai diu hin. Hello, sopite ho, nabonchauvin jan pha, tun pung 8 aval tan, tuni Kuki chate dinga lunggimna khat ana soh man ding chet kit in, adeh a jan hi dung hoa pat Moreh lang thusoh ho i vet le, NIA te, CBI te, koi koi ham in, ijakai hi eimat pan kit u ahitan, lungnat, lungsat a um mama jengin, chutoh kilhon chun, ahinla imacha hi bolkoh in nei behseh pouvin, eiho hi ga veleu hen, asei thei ngen, iti sei dam social media a hangsan ngen tabang ahiuve ti hi kichen cheh cheh jeng tan, esan te Meitei te um chen vang namovin, petrol lang kisun khom uvin, hal vang kihal pouve. Chu chan chu abol ngam u ahitai ti chu photchet ahin, hichu jouse chu anam amiteu, akiman ho ngailutna jal a abol u ahin, adeh a Moreh langa ahin, Lamka langa ahin, mi khat mi ni hi, NIA ten amat gam ahitan, hichu hi ponat um lheh jengin, imacha le kibol thei pon, kikadong jengin ahi. Tunin sun chang laitah chun thu ina ja soh kei uvin, social media a hung viral mama jeng, i sopite ni u Jiribam langa, ipi jeh a kiman hitam, Meitei te khut a ana um kit tauvin na. Amani thu chu chomkhat in sei diu ahin, ana ngai uvin nang ka thusei hi, cheh ung kicheh lou maithei ahi. Seiminthang Singson, kum 29, ama Phaitol Vangkho mi ahin, Paojagin Singson, kum 34, ama jong hi, tuni nga chu Jiribam langa ana kiman kha ahi hon tan, vangset a um lheh jengin, ahinla, lunggim tah le, thaset a ana kium laijin, nilhah lang chun thu akija kit in, thu kicheh chu i kan sei ding ahin, amani ipi ti ding hitam, tulai tah Meitei te khut a, aga tan jeng hon hi, ipi kin lom lom, ipi thu lom lom a hitia hi, Meitei hon, Meira Paibi hon amat jeng thei u ham, ti ho jong, video jong viral in namu tauvin na. Chule amani hi, koi kho mi hi hon ham, ipi ngaito ham, ti jong chu ha sei dau hitin, ajeh chu thu akichen jep lou, aum jeh a chu. Ahivanga mipi ho le muntin gamtin a, nu le pa te ho taona jal in, amani hi, vangphat um tah ti kit ding ham nilhah lang heu chun, government sepai ho koma, ani hon a um hon tai, ti chu ana kijan, ka kipah lheh jengin kei jong ajeh chu. Ani ni hon a koi dang hilou kei dinga ka loi gelgel ahin adeh a pa gin hi na. Mi phatah ahi khankho a, mi phatah, mi nomtah ahin gigin jong. Aloipa Seiminthang jong hi, Gollhang khangdong cha hi, ahi nalai ding tahsan nom in, vangset pi ahi ta chu melmate khut a galut kha hi hon ta jongle. Ipi jeh a amat u ham, ipi aga bol hon ham tulai tah Lamkhai lang Jiribam, pha ding kon la, ipi dinga gache hon ham ti ho hi. Ha sei ding anop thei pon ken jong kahe chen jep pon. Aman uvin, khatpa police in ajan doh in, khatpa kijan doh jou poi ti chu, ina het diu ahin na. Mipi ten na het sau hi jongle. Nilhah langa chu thu akikhol khol kit le amani hi CRPF ho khut a um hon adan ahitan, hiche kipa um e ti jeng ding ham na. Alangkhat a government sepai khut a um chu ipi jong thina lom lom ito diu ham ti pa hi ahi kit tan, kipah lou thei ahi pouvin Kuki chate dinga ajeh chu. Amani jong chu thina man na hin to hon le gal le thah bia kipan kit ding sa ahi jengin PR sunga. Tua hi veleu chun i dinmun u hi PR lha ahin. A PR sunga Meitei ho ha kona kigo eiho Kuki lang ho jong. Athi toh, a-eu toh, panla i um soh kei tho ahin. Meitei ho vang iti sei ding ham. Angol pen jong. Iti sei ding ham, lamkai thu khun nel lou a. Bol te tu a bol jeng khat na um ahitan. Adeh a Meitei ho pachat a mama jengin khopi sunga tuisang a let toh na. Alangkhat a eihon ina dem kit u toh. Lamkai pu Arambai Tenggol a army chief pa NIA ten amat kit. Hichong hoilai gei a tam ti jong hi, eihon ihe dih pouvin, hijongle. Amat u ahitai ti vang chu, ijauvin. Hichong chu kiha papi ding, kiha pa ding jong ahi dih pon, ajeh chu eiho chunga chu kit thei ahin. Vangset um ten eiho mi ni hi, jan hi dunga pat na hi, eiho ei kiman ahitan, chuni chung chun a tuni nga kiman teni Jiri langa chu. Amani hi damsel a hung doh ding hinam, kon ipi tin boipi ding ham, Jiri lang CSO ho, Pathen lungset in, pao le ham lang hen lang, lhoh lang hijongle, pachat um thouvin, afel mama uvin. Arambai te, Jiribam unit lang ho khut a ho lut man lou ham, i ham jong chu kaga he dih pon. Meira Paibi hon thu adoh uva taha akhut na abeh u toh. Na, ayang yang a hou nau video jong chu ina mu uvin. Hiche ho jouse jong chu imacha ilo thei pouvin. Eiho themmo ham, amaho themmo ham, gamgi ikhel kha u ham na. Chong sei thei ahipon, ipi jong le ol a ihin het het diu ahin, Pathen in khat teni Seiminthang le Paojagin Singson nangni jong damsel a Pathen in naumpi hon intin, lungneo hon hih in lang, nikho khat le kisem thahna le, nampi ngailut, nampi a dinga panna thei, themkhat ana hung pan hon ding ikinepnau ahin, mihem hinkho hi eiho thu thu ahipon, ti seidam eisempau Pathen thu thu ahin na. Tuni thilsoh ho vang chu kakin jeng ahi kei jong. Iti dana Jiri langa tuta mi ni, sopi mi ni ahin mat kit thei jo ham. Ichan in Kuki nampi ahung boi pha kit de o tia kana kigel man ahi. Hicho bang chu asei ji umlou ahitan, eiho themmo ham, amaho themmo ham jong sei phot dau te. Amaho khuna, kona army hon alahdoh thei pau chu kipa um ahi jengin na. Kaga gel dan a vang, Jiribam lang Meitei ho jong hin akhop mama jeng u ahitan te. Gal le tol um hi. Chijeh a chu army ho apehdoh u hinte Arambai hon atham kah uva ti jong lunggel kanei in na. Chu keima lunggel a pat ahin. Alangkhat a eimi lang hon jong kakhop tai ti maithei u, akhat lang hon jong kakhop tai ti maithei u hin gal le tol thu kiti hin. Ahivanga chu mipi thu thu, mipi movement dungjui ahin. Ahat ahat lou chu. Meitei ho veleu chun alamkai ho vang khun ipi kikum ngai ta e, khop um ta e, to kitou thim beh tai ti maithei u chu vohpi loi, Kro Nganba loi khun. Ahivanga chu eiho gel lou lam beh a phut hen ti jiu pa, pachat um jiuve ti thu ahin na. Henge, tua hi eihol pan u ahitan Indian government in mat dinga na. Case chom chom a hilou lou a ipan beh diu. Ama chu mi that ahi, innocent khat dang chu mi that ahi eiti lou kichai jeng. Imacha kisei thei lou hin. Chule janhi mi manpa, NIA pa hung viral pa hung chu kichih thei u tin. Tijat um lheh jengin, volunteer a na jao kha ho jong gamdang Delhi, Mumbai, Chennai ha che ding ho tijat um thim tan na. Hichu ilim imel ho a nei soh kei jeng u ahin. Idam nom lou in a um mai mai u tin gal le tol thu phat kah in paten pan thei thei a pang jeng u te. Ti hi kahin sei nom ahin. Airport ho a CCTV ajat jat security chom chom INT um soh kei ahin na. Kuki chate matna ding hi abai a bai lam ahin. Chu chu government dinga imacha hilou, second khat kah a imat chai jeng thei ahin. Hijongle, avangse chung chunga chu ji ahin, thil akisei thei pon, jing nikho a koi hung kiman a, jing nikho a koi hung thi ding ham ti jong isei thei pon. Hijeh a chu, ikilungto phot phot diu, na sopi na sanggam khel khel hi jong, mi khat ahung kiman a, mi khat thina manna hin tua le, idel jeng diu na, adia nute na pan diu ahi. Numei kiti chu, vannoi leiset a khoh pen pan a khut mo lap ngam lou ahin. Numei hin thu anei jep tei a kei vet dan in. Hijeh chun nute Kuki Women Society ho hiuvin phaten ha pan utin na panna chung chon uva. Ating anung thop dingin, ta chapa ho ready san um jing ute ti jong chu kahung taona nom ahi. Ipi le, Seiminthang le, Paojagin amani jong damtah hung doh hon ding ikinem uvin, tu dinmun a vang, adinmun hi kisei thei nailou ahin, sepai ho khut a hi lungmong sel in aum e ti thu jong akijan, kipa um in na. Anu apa vang lhamon, Pathen in lhamonna pe hen lang, akipa diu vang katahsan in. Icha inao khat chu mi mo deh duh hen lang, dammo veisetna nei hen lang, lou le ai nei hen lang, ipi bol long le, icha inao hitalou a, inam, ipao kibahpi khat ti jeng ute na, ithisan khat chu. Lungset mo um jeng ahi, gal lai tah, toset aga tua, ngeiphe khat vei aga neh ding jong chu it um ahi na. Hijeh a chu kimatsah go pou tin, sepai lang hihen, Meitei lang hijongle Pathen kiveng u hitin, amaho nga aven a kiven diu ahi, thengpen a. Henge sopite ho, seikhel bolkhel ma le kingaidam u hitin, report kahin bolna chomcha kaseikhel kasei val man neingaidam uvin lang, koiman asen la hih uvin lang, kapohnat jeh a ichan lhung tam ti pa chu kahet kham kham mipi ho kahin share ahin, news phong in jong neigel hih uvin o. Damthei u hitin, Pathen in eiching jing u hen lang, lungneo lou tah in malam no jing u hite, kakipah e. Good night.